Parlamentu Nasionál halo audiénsia ho entidade relevante kona-ba alterasaun ba lei partidu polítiku. Governu aprezenta proposta alterasaun daruak ba Lei númeru 3/2004 ba Parlamentu Nasionál. Nune'e iha semana ne'e, Parlamentu Nasionál halo audiénsia ho governu no instituisaun relevante sira hodi husu objetivu ba alterasaun no aprezenta mós opiniaun kona-ba proposta alterasaun ne'e. Bolu sira atu rona sira-nia hanoin ba alterasaun lei refere atu hetan mós apresiasaun husi sira. Entaun sira-ninia hanoin barak ke ami rejista i sai referénsia ba deputadu sira para depois atu halo melloramentu iha debate espesialidade. Agora mós ami bolu reprezentante sosiedade sivíl, GCMP, ne'ebé ohin fó sira-nia hanoin di'ak kona-ba alterasoens lei ne'e. I artigu 7, sofre artigu 7, maibé ami rejista hela katak iha buat balu ke presiza duni halo melloramentu tuir sira-ninia perspetiva. Maibé ita-boot sira hatene katak Parlamentu Nasionál ne'e órgaun kolejiál. Iha komisaun A ne'e deputadu na'in sia mai husi bankada haat, husi CNRT, Fretilin, PD ho KHUNTO, iha ne'ebá ami sei haree diskute i apontamentu sira-ninia hanoin, sira-ninia rekomendasoens ne'e sai referénsia ba deputadu sira para depois iha debate espesialidade bele hamosu artigu balu ke importante para halo melloramentu iha leis partidus polítikus. Ministru Administrasaun Estatál hatete, revizaun ba lei ne'e atu regula partidu polítiku labele uza símbolu istóriku no nasionál sira, no partidu polítiku obrigatoriamente estabelese sede iha munisípiu hotu-hotu, no mós atu responde ba eleisaun podér lokál ne'ebé mak sei mai. Tanba revizaun ba lei partidus polítikus ne'e atu haree ba eleisoens podér lokál atu mai. Iha ne'ebá iha alterasaun uitoan iha sede partidu sira, tenke iha munisípiu, tanba sei iha eleisoens ba podér lokál. Munisípiu sira tenke iha sede iha munisípiu hotu-hotu. I depois iha alterasaun mós iha símbolu, sigla, bandeira sira. Partidu sira ne'ebé maka atu hakarak halo inskrisaun tenke kumpre regra sira-ne'e i labele uza fali símbolu istóriku sira, símbolu nasionál sira seluk. I partidu sira, tanba ita Estadu de Direitu Demokrátiku, partidu sira estatutu atu eleje sira-nia ema tenke bazeia ba demokrasia ne'ebé iha. Prezidente Comissão Nacional das Eleições hatete, revizaun ba lei partidu polítiku pertinente, tanba tuir nia partidu polítiku balun rejista tuir prosesu formál, maibé iha terrenu utiliza arte marsiais sai baze ba partidu. Pontus balu ne'ebé ami hato'o bazeia ba supervizaun ne'ebé CNE halo. I segundu, kona-ba peskiza ne'ebé CNE halo liuliu kona-ba komportamentu i kultura polítiku partidus polítikus sira-ne'e. Ita hakarak dehan lei ne'e komu evolusaun, presiza tenke pluralizmu ne'ebé tenke mós iha partidu sira-nia laran. Liuliu oinsá para atu mekanizmu oinsá atu ba dirijente sira, nune'e mós inkluzividade, ko'alia kona-ba pozisaun feto sira, nune'e mós juventude iha pozisaun sira ne'ebé iha. I rekrutamentu ne'ebé tenke bazeia ba demokrasia, rekrutamentu ne'ebé ba halai liu ba méritu, i la utiliza arte marsiais sai hanesan baze ba partidus polítikus, ne'e? Ne'e hanesan pontus ne'ebé importante fó hanoin, katak dala ruma rejistu ne'e formál, la uza, utiliza arte marsiais, maibé komportamentu ne'ebé iha sosiedade, la'o kampaña sira-ne'e, de vez em quando utiliza buat ne'e. Entaun ita presiza tenke distinge saida mak partidus polítikus, saida mak organizasaun arte marsiais, atu nune'e para labele mistura malu, atu nune'e para ema sai deputadu, sai membru governu, sira hotu tenke iha méritu ne'ebé di'ak, oinsá para atu bele reprezenta ita-nia Estadu ne'e, i polítika ne'ebé di'ak ba ita-nia Estadu, i partidu ne'ebé modernu. Iha komunikadu, governu ne'ebé aprova proposta alterasaun ba lei partidu polítika, sita katak objetivu ba revizaun lei ne'e atu hametin natureza demokrátika interna partidus polítikus nian, no prevene ligasaun naran partidu polítiku sira-nian ho naran organizasaun rezisténsia nian. Ekipa kobertura, GMN.